E Palabra Bibu di Dios. Esei tabata e título djayera. Trese e Palabra na bo yunan, rumannan, pa bo tin bida largu. Esei e Beibel a bisa bo. E Palabra bibu di Dios. Esei tabata ayera, pero awe ta un otro dia i kada dia tin su lès, ruman. E título dje lès di awe ta Ken a skirbi e Beibel i unda? Pero promé risibí un kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora direktamente for di e studionan di Solucion TV i ku e pas di di trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta, rumannan. Sea bo ta riba Facebook òf bo ta riba YouTube òf bo ta riba WhatsApp, nos máksimo deseo ta ku e pas di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta, rumannan. Nos ta drenta e Les di awe saká for di e buki aki Kon pa Interpretá Skritura, pero promé ku nos drenta den dje nos ta pidi e presensia di Dios pa kompañá nos den e les ki tambe habri nos mente, kita tur e storbonan for di nos mente awor aki i hasi nos sabí i riku den su kosnan. Rumannan, pa Pa final di e les nos por sali afonan i kompartí e palabra ku tur esnan ku ta den nesesidat, tur e karnénan ku tin afó ku tin ku bini paden, ruman. Mateo 28, 19, P'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi, disipel di Dios. Rumannan, nos ta kompletamente kla pa drenta e les awe bou di e título manera mi a kaba bisa bo, Ken a skirbi e Beibel i na unda? Ban wak awor, awor nos awor tin ku. E variedat di e outornan, nan lugánan i historial ta provevé un testimonio úniko ku Dios ta traha pa komuniká historia i su mensahe na hende ku e mes un diversidat kultural ku su oudensia. Awor ban wak kiko e siguiente versíkulonan aki ta bisa nos tokante di e eskritornan. Bíbliko i nan historial. Ban konosé e hendenan aki den e versíkulonan di Éksodo dos, dies, Amos shete, 14, Jeremías unu, unu te ku seis, Daniel seis, unu te ku sinku, Mateo nuebe, nuebe, Filipensenan tres, tres te ku seis i Revelashon un, nuebe. E idea nos ta sa ta ken ta e hendenan i kiko Nan a hasi ke, i e mucha a krese bira grandi, i el a hib'é pa yu muhé di Fárao, i el a bira su yu. I el a dun'é e nòmber di Moises, i a bisa, Pasobra mi a sak'é for di awa. Esei ta e promé, nos a haña e promé Juan pa e di dos den kareda. E ora ei Amos a kontestá i a bisa Amanias, Mi no ta profeta, mi no ta yu di profeta. Mi ta un wardadó di bestia i un plantadó di palu di figo. Esei ta un mas, i ban wak un mas. Su ku ta sigui, e palabranan di Jeremias, yu hòmber di Hilikias, di e saserdotenan ku tabata na Anatòt, na e tera di Benjamin, na kende e palabra di señor a yega den e dianan di Josias, yu hòmber di Amon, rei di Juda, den e di diestres aña di su reinado. Esaki a bin tambe den e dianan di Joakim, yu hòmber di Josias, rei di Juda, te na e fin di e di diesun aña di Sedekias, yu hòmber di Josias, rei di Juda, te na e eksilio di Jerusalèm den e di sinku luna. Awor e palabra di Señor a yega na mi, bisando, Promé ku mi a forma bo den barika, mira ya, mi tabata konosé bo, i promé ku bo a nanse, mi a konsagrá bo, mi a nombrá bo komo profeta pa e nashon. E ora ei mi a bisa, Ai, Señor Dios, mira, mi no sa kon papia, pasobra mi ta un mucha. Oké, pa wak un mas, esaki ta den Daniel seis unu, Darío a haña bon pa nombra 120 satrapa riba e reino, pa nan keda enkargá ku henter e reino, i riba nan el a nombra tres gobernadó, den kende Daniel tabata tin, tabata un. Na kende e satrapanan aki mester a duna kuenta pa rei pa no sufri pierda. Anto Daniel aki a kuminsá distinguí su mes entre e gobernadónan i e satrapanan pasobra tabata tin un spiritu ekstraordinario den dje. E rei tabata tin pensá pa nombr'é riba henter e reino. E ora ei e gobernadónan i e satrapanan a kuminsá purba di haña un motibu pa akusá Daniel en relashon ku e asuntu di e gobernashon. Ma nan no por a haña nada, ningun motibu di akusashon, ni prueba di korupshon, pasobra e tabata fiel i den dje no por a haña nada di negligensia ni korupshon. E ora ei e hòmbernan aki a bisa, Nos lo no haña ningun motibu di akusashon kontra e Daniel aki, si nos no haña esaki en relashon ku e lei di su Dios. Esei si ta Daniel. Bo wak un otro den Mateo nuebe nuebe, I ora Hesus tabata sigui su kaminda for di einan, el a mira un hòmber ku yama Mateo sintá den ofisina di belasting, i el a bis'é, Sigui mi! I el a lanta i a siguié. Oke, ban wak un mas, pasobra nos ta sirkunsisashon berdadero ku ta adorá den e spiritu di Dios i ta gloria den Kristu Hesus, i ku no ta pone konfiansa den e karni, ounke ku ami mes por tin motibu di tin konfiansa den e karni. Si algun otro hende ta kere di por pone konfiansa den e karni, ami muchu mas. Sirkunsidá riba e di ocho dia di e nashon di Israel, di e tribu di Benjamin, un hebreo di hebreonan, enkuanto lei, un fariseo, enkuanto zelo, un persiguidó di iglesia, enkuanto e hustisia ku tin den lei, sin kulpa. Oke, Beibel a ser skirbí pa hendenan di diferente tipo di antesedente i den vários sirkunstansia. Algun tabata sirbi for di palasionan, otro for di prizòn, otronan den eksilio i otronan durante di nan biahe misionero pa kompartí e evangelio. E hòmbernan aki tabata tin diferente edukashon i okupashon. Algun di nan, manera Moises, tabata destiná pa ta reinan òf, manera Daniel, Pa sirbi e posishonnan haltu, otronan tabata simpel wardadó di karné. Algun tabata hopi yòn i otronan basta bieu. Tabata tin un kos en komun, nan a ser yamá tende pa Dios i inspirá pa e spiritu santu pa skirbi mensahenan pa su pueblo, no importá ki temporada òf unda Nan tabata biba. Tambe algun di e eskritornan tabata testigunan di e eventonan ku nan tabata konta. Otronan a hasi investigashonnan personal kuidadoso di e eventonan òf a hasi uso kuidadoso di e dokumentonan eksistente. Esei nos a haña den Hosé. Oseas dies 13 i Lukas unu, unu te ku tres. Oseas dies 13 ta bisa, Boso a plug maldat, boso a kosechá inhustisia. Boso a kome e fruta di mentira, pasobra boso a konfia den boso mes kaminda, den boso gereronan numerosonan. Lukas un, unu ta bisa, Ya ku hopi hende a trata di kompilá un relato di e kosnan ku a sosodé meimei di nos, meskos ku esnan ku for di prinsipio tabata testigu ku nan mes wowo i ku tabata sirbidónan di e palabra a entregá nan na nos, a parse bon tambe despues di a investigá Tur kos kuidadosamente for di prinsipio pa skirbi esaki pa bo den un forma ordená, o ekselentísimo Teófilo. Pero tur parti di Beibel a ser inspirá. Dos Timoteo tres dieseis ta bisa, Tur Skritura ta inspirá pa Dios i ta útil pa siansa, pa reprendementu, pa korekshon, pa eduká den hustisia. Esaki ta e motibu dikon Pablo ta bisa ku tur loke a wòrdu skirbí a wòrdu skirbí pa dor di e enkurashamentu di e Skritura nos por tin speransa. Romanonan diesinku kuater ta bisa, Pasobra tur loke a wòrdu skirbí promé aya a wòrdu skirbí pa nos instrukshon. Pa dor di e perseveransia i e enkurashamentu di e Skrituranan nos por tin speransa. E Dios ku a krea lenguahe humano ta kapasitá hende skohí pa komuniká pensamentunan inspirá na un manera konfiabel den palabranan humano. Dios tabata kontentu di por a komuniká su bèrdat na e mundu pa medio di agentenan humano i e mes pa medio di su spiritu santu a kalifiká i a kapasitá nan pa hasi su trabou. El a guia e mente den un selekshon di kiko pa papia i kiko pa skirbi. E tesoro a ser konfiá na instrumentonan di tera, pero apesar di esei, e ta di shelu. Esei ta palabranan di e profeta Ellen G. White saká for di buki Selecto Message, buki numero uno, página bintiseis. Asina anto, diferente esriktor, den asina tantu konteksto i tòg e mesun Dios ta ser relevá pa nan tur. Kon e bèrdat maravioso aki ta yuda konfirmá pa nos e verasidat di Dios su Palabra? Nos yega na fin dje lès aki, rumannan. Nos ta kontentu ku bo a soportá nos, kontentu ku nos por a studia e lès huntu, ruman. Awor ku nos a studia e lès, ku nos a komprondé e vèrsje di tur dia, sali eifo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, rumannan. Esei ta un mandato den Mateo 28, 19, ku mi a resé ariba, P'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi, rumannan. Si pa un of otro manera bo no por sali eyfora, mi ta pidi bo pa share, ruman. Ami a hasi mi parti, mi ta verwagt ku abo tambe lo hasi di bo. M'a kumpli ku Hechonan 20, 26, tur dia mi ta kumpli kuné ku hopi amor i kariño. Ami, Edmond Isidora, ta testifiká na boso ku riba e dia di awe, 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 mi ta testifiká na boso ku mi ta inosente di e sanger di tur hende. M'a hasi mi parti, ruman. Mi ta kla ke dia di awe i mañana, mañana, ke hay mañana? Mañana ta un otro dia ku un lès nobo. Anto e título di mañan ta E Beibel Komo Profesia. Bo ke sa kiko ta e profesia? Bo ke sa kon e Beibel lès ta pone? Keda di chu, ruman. No keda mi nada otro di despedí for di boso i te mañan ku Dios su poder.